الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين نبي الرحمة والهدى صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niatan menumsaguna sakanu mga kutika kapapamandoy tanu nandu kapapaddatarmay tanu sakanu mga bityala makipantag kanu sambayang. Siyabun pakanggulalan sa kanulumpukan o mga pagalino abinadduan nilan sa Jam'iyyatut Ta'awun linashri Thaqafa al-Islamiyya. Kanu nangipos ani akin ang bitelatanu na ng bitelatanu suukit ay inipamandu no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katarbiya sa wata sa kadzambayang. Kapamula sa lilinid zambayang siya sa kanong mga pamusungan o mga wata tanu. Nasabutan tanu iupaman kaanggulan tanu intuba unutan tanu supanduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na insyaallah ta'ala na makatidto sa mga wata tanu nandu makatuntul sila sa kadsambayang. Sa gunaban niya mga pagari kung mga lusog ko sa tiyan na yatanu ng bitelan na su mga sambayang asunat. Nasabutan tanu sa kanu ng yepos din na kinambitela tanu, iyabo na kafaradu sa kanu, ulipan ataw ka muslim asambayang na lima timambo sa sagay. Mana so kinadalo no Rasulullah guna bagitsay sa kanini Musa alaihi salam, ngin ini suguno kanan kasal kaya Muhammad, tigin hiya khamsun wa hiya khamsun. Uliano kinambabalingan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu kadananin, na yanilan na pasadan na lima timan o yan na yanin pahala na pagtimbang sa limawati. Namba inisugun Allah Ta'ala sa kanu nabi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarako sa kanun tuba lima timan anto na yanin ng kukuman asambayang na sunat. Nasabutan tanubun sa kanun ng ngepo sa kinambiteratan ungin ibdalo na sunat. Nandu ngin idalo na faradu. Niaba mga sunat ba mga pagari ko mga lusog ko sa tiyan na madakil itibalanganin, madakil iklasyan balanganin mga sunat ba ni asambayang. Nandu bida pahala ay banggeno Allah Ta'ala sa kanu taw apang galbaknon. Pad sa kanu tibalangan atau ka balangan unyaba mga sambayang na natigilan su mga sunat antu adan mga sabapin nandu adan mga kutika ana taratanto na tarangad aluba manggalbag su unto ba sunnat nambe kay sa ambalanganin. Ikadua na nasu mga sunnat adala dan sabapanin nando dala dan mga kutika mga waktu ana taratanto na sisita lupang manggalbag su unto ba mga sunnat niaba man pembaduan niya sa an-nafilah al-mutlaqa dala dan sabapanin nando dala dan talangad kutika alun ka pambamanggalbag. Mga sunat antu adan sabapanin nando adan mga kutika ni adan mga wakatunin na namadakil inalabit o mga ulama siya ba mga sunat madakil imbalanganin mana bun subitiala konto adan maslay bahalanin adan mas pedo adan pedo bida pahalan ng mga niaba mga sunat padsa kanu niaba mga sunat niatanu kablabit na ndutanu kasabutan. Padsa kanunya ba ang mga sunnat na mga sunnat abinadduan na sa an-nawafilah at-tabi'a lil-salawat al-khams. So mga sunnat asyab bagunod sa kanu lima wakatu asambayang. Magizani sa kanu unan o sambayang atau ka siya sa kanu ulian o sambayang. Ikadua na su salatul witr. Kapag sambayang sa witr sa magabi. Ikatalo na salatul duha. Kapag sambayang sa sunat sa ulian na kasabang usanang nandu kakayang usanang. Meto bunso salatul istikhara, kapag sambayang sa istikhara. Meto bunso rakaatay tawaf, kapasaran ka tumawaf na padsunat ka sa dua rakaat. Meto bunso rakaatay wudu, so kadsunatan ka sa kanu ulian o kapag abdasan ka. Upaman ka nagabdas ka, magita ni padsambayang ka atau di ka nagkapadsambayang kay ginoyata mo taw na di ka gatasana abdas kanin. Ndoy kinapasan ka magabdas na midsambayang ka sa dua rakaat na nambed daw ni na sunnatul wudu. Rakaatay wudu. Meto bunso kabludup sa masjid. Padsunat ka masama dari kabludup ka kay gino inisugo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad sunat samba.
Kapag analabi tilang pansiya sa mga sunat bani adan mga sabapanin nando adan mga kutikan na natalangad na so salatul tarawih so kapag darawi meto mo salatul eidain Eidul Fitr do Eidul Adha meto mo salatul kusufain al-kusuf wal khusuf meto mo salatul istisqa salatul jinaza niaba ang mga sambayang na naadan sunat inabas kaniyon sunat adan mga kutikanin anataratanto aluwas kanin manggalbak nando adan sa papanin ikapanggalbak ko nanto ka ba nangalabit tanon to nagabdas ka madzunat ka sa 2 rakaat bali niya sa papan o kinadzunat ang katno sabab sa kinapagabdasan ka niya ba ang mga sunat mga pagali kung mga lusog sa tiyan na pidibabatan o pundatan o usay sa tiddo ka insya Allah ta'ala na siya sa matamundo ka mga gay na padsatimanan tanu sukang bitelatan ulon uman isa timan lon ang bitelan tanu ikalabihanin nando panun iukita ka padzambayang lon nambe ikaisan to ang balangan asambayang atau ka mga sunat analabit tanu ikadua nan su mga sunat anto an nawafil al mutlaqa so mga sunat adala dan sa papanin nando dala dan mga wakatunin na talatanto alupang bamanggalbag niya ba na apian na oras ikalinin ka sunat nagapake ka sunat tambubin tuan sa nafila mutlaqa daludaya ka sa kanui ikanggalbag ng kalon nando pila ka rakaat ikanggalbag ng kalon apian na kutika nagapakayan ka sunat sa niya ba ang mga sunat sunat ka sa 2 rakaat zalam ka sunat ka mo tu zalam ka ya tabiana sutaluti man antu anarabitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadithi Amir al-Juhani tikin 3 sa'atin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusalli fihinna aw an naqbura fihinna mautana حين تطلع الشمس حتى بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغرب تلوتي من تقو إساء صحابي عامر الجهني تلوتي من تقن أكوتيك أسنبالا من رسول الله صلى الله عليه وسلم سا كتزنبايا من وبسا توبا أكوتيك atau kasinapalan kami sa kalbungami sa minatay sa kanunamba ang akutika ikaisa siya tingin sa kanu kapadzabang usenang taman tingin sa makakayang-kayang ikadua na siya tingin sa kanu kabamatakan usenang ikadua na siya sa kanu kabamatakan usenang taman adima puli sa pedo ikatelo na siya sa kanu mangagan sa madab su senang yani mana uliana asar taman sa di makasadab su senang هذا هو أو هذه هي الأوقات المنهية عنها نيابا mga waktu ini sapal ikat zambayang siapa ijmalan tafsilan hiya 5 awqat ameka papaggoladon suka pembiteraw na niaba 5 timam bina sa kanina waktu ugedi na siya tanu basa terutiman na kandu malamu ikasabot tanulon tayyib yapa ka idza mga pagali ko mga lusog sa tiyan nangin tudid na po na mapakyat zambayang samba panun su tawa nakatulog dama ka zambayang sa fajr sakali nakagdama padzabangit nang ningin to di zambayang la salli zambayang ka sandoy ka kagadam ka zambayang ka sandoy kagadam ka kaino da ka manu suday ni sapal to ka an haditha sa timan ha sinugo kan so taw adama ka zambayang sa rak'at al-fajr sakali na kalulub sa masjid na zambayang sa mga taw aidan hindi ka pasa din zambayang sa fajr atau kasubo na zambayang sa kansa sunata 2 rakaat rak'atay al-fajr yanin ma'na na yag gasapalan sa kanunan batruti mananan na sumanga tawa padsunat sa salah an-nafila sumanga tawa padsunat sa ikaduan tu ang barangan na sunat atau ka sumanga tawa padtitibabani rin samba silang zambayang sa namba akutika na namba isinapalan sa namba mga waktu pagbalumanan ko mga pagari ko mga lusog ko sa tiyan sunat na pembalasan kanu Allah Ta'ala sa kananggalbak ng kalon ameka yan kanong kinanggalbak lillahi Ta'ala ameka lillahi Ta'ala kananggalbak ng kalon ndudi ka padsiksanu Allah Ta'ala ameka din kang gulan atau ka itagak ka uged
Na mga ulama rahmatullahi alaihim na yani lan nalabit atau kayani lan nadalu na ameti kasutawan tu kayanin dan ada ti itagakin dan susunnatan yani mana subuong sunnat nantu itagakin na pendusa sekali yani upaman na umul-umuli na din dan sekali zambayan sa salatul duha na namba na pendusa namba sekali oge da sutawan tu apat zambayan mo sa salatul duha molisan tu itagakin atau kana kapila wala na dad zambayan sa salatul duha na dabun sekali dibul sekali pendusa kahino dani bun itagak sunna sa kulliyan kanalang na sunna to initagakin namba inadalunu mga ulama bitiala medyo malagang pagsabutan o gedin na nasisita na kasabutan tanu kagina kuyog ina sa kanu agama tanu nando kuyog ina sa kanu simba apina ka masla simba yanin maana na susambayang ipamandu tanu sa kanu mga tao nando pagampaganane pamandun tanu na su mga pamilya tanu إلى هنا قلت ما سمعتم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكبير المتعال المتفرد بالعز والكمال والصلاة والسلام على خير من ذكر وحمد الله في الغدو والآصال وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mga pagali ko mga lusog ko sa tiyan kanu agama Islam niya tanu manamsaguna sa kanu kapadalos tanu sa kanu mga bityala tanu makipantag kanu sambayang kanu nangyepos aniya kinang bibityala tanu na nambityala tanu sa mga mbalangan o mga sambayang asunat nandu nalabit tanu sa duabad mbalangan o mga sunnat. Yame ito na sa mga sunnat adan mga sabab akapanggalbaklon nando adan mga kutika atau kawakatu anataratanto alubas kanin panggalbakan. Madakil i mga sunnat analabit tanu samba nakaludog sa kanunamba mbalangan. Ikadua mbalangan sunnat analabit tanu na sa mga sunnat mutlaka. Yanin maana na darudaya sa ulipan sa kanu kanggalbaklon kayina dala na taratanto awakatu atau kakutika panggalbakanlon nandu dala sabab aka panggalbaklon nandu dala na taratanto akadakal bilanganin tuba so binadduan mga ulama sa an-nawafil al-mutlaqa sa gunaban niya mga pagali ko mga lusog gusaten na usayan tanu sa mga sunnat anto analabit tanu adan mga sabapanin atau kaadan mga kutika aka na taratanto aka panggalbaklon ya pagampaganan as-sunnat amalabit tanu nasu as-sunan ar-rawatib aw as-sunan allati tatba'u as-salawat al-mafruḍah so mga sunnat asya bagunod sa kanulima wakatu asambayang magidsan isya sa kanuunan u wakatu atau kasambayang atau kasya sa kanuulyanin niya ba na duati maning balanganin ikaisa na nasu mga sunan atau kasunnah muakkada ikadua na ghair muakkada yaddalun as-sunnah muakkada na niya ba su mga sunnat antu imbagrano agama tanu agama islami kinabalunin as-sunnat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinin ipaddaga kinaba ang mga sunnat sabab sa kanu kaslano paharan dinin ipaddaga pina mga sunnat illa nadiran so ghair muakkada na mas manot atau kamas pedu ibalasin sa kanu sunnah muakkada ya kadakal as-sunnah muakkada ba niya ba asyaba sa niya ba asambay mga sunat bagunot sa kanu sa lima wakatuan niya na nasawating gu dua ikadakalin sawating gu dua karakaat sa pulong gu dua karakaat sa unan afajr atau ka unan subuh siya sa kanu katawano sa kitanu kalaya manu sa kitanu ngalan na salatul fajr 4 karakaat sa unan salatul zuhr maka dua ka makadzalam uman 2 karakaat na zalam ka 4 karakaat adu atimani salamin 2 karakaat siya sa kanu ulianu salatul zuhr yanin maana na walu timandan itu 2 karakaat siya sa ulian salatul maghrib 2 karakaat mo siya sa ulian salati al-isha namba isawating gudwa binadduan mga ulama sa as-sunanur rawatib ayanin kukumana sunnah muakkadas kanin yanin maana su Rasulullah na wadhaba alaiha pinarihala nandu tinayu du Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikinanggalbakinun kayino maslagi di pahalanin ngin ipahalanin atau kekalabihanin
نلابت أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. Nakinag ko tigo Ummu Habiba. Si Ummu Habiba na nayani ngalan na si Ramla bint Abi Sufyan ibn Harb. Kaluma atau kaisakan ng mga kaluma ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakinag ko tigin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paddalunin tigin dala isa a Muslim. Ulipon wallahu ta'ala azambayang sa 10 gudwa ikadakrin asunnat alillahi ta'ala kapazambayang inun. Dekna faradu ya tabiatigin na mbalayan Allahu ta'ala sa kanin sa walay lu sa surga. Allahu Akbar. Mbalayan Allah Ta'ala sekanin sa walailu sa surga. Amay kaparihalan ito sa 10 rakaatan to. Wal hadith rawahu Imam Muslim wa ashab as-sunan. Namba ikalabihan o sa 10 rakaat. Ya salako san na sukalabihan nalabitu Rasulullah khas atau kana taratan to busa kanu 2 rakaat kanu unan o salatul fajr. So 2 rakaat sa kanu unan salat al-fajr na maslab ban likalabihanin. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yatrukuha yawman. Di ipadaga ko Rasulullah na sabab sa kanu kaslanu pahalanin. Hapya siya sa kanyang salalakawan na penggulanin. Ya nalabitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pahalan niya ba sunnat niya ni mana so 2 rakaat sa kanu unan fajr na mana sunna panuddu li Aisha radhiyallahu anha kaluman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam تقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. سودواك ركعت تقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا أنان فجر يعني أنان صب نيات موسى كانوا دنيا ندسونا دالم. الله أكبر. دنيا ندسونا دالم. Upama ning kapagitungan tabu na dunya anin na niya ba ipagpapataya na maging adanya. Hapya sumbabatay makaddi kaya babataya sabab sa shay'an min ad-dunya kana mulago na dunya gakuan nila hapya sudzusulo da makatikad ditipo sabab sa kuya-kuya sa dunya inunta ka anong pambasan maslabi ikapyanin sa dunya pa ni amal mo gyud panggulan ka 2 rakaat bo padsunat ka sa 2 rakaat sa unan o kadzambayan sa fajr yabe ne ka bagabunin asunat nandoy kaludop waktu no fajr ndoy kapasad mo bango bagabang na zambayan ka sa 2 rakaat. Nambay kay sa hadith. Ikadua hadith. Ana labit mo ni Aisha radhiyallahu anha tigin. Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahhudan minhu min rak'atay al-fajr. Siya sa kapantakana maananin na tigin dala tinayudu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mga sunat asambayang karawanan ni kinatayo din sa kanu 2 rakaat sunat sa kanunan fajr. Wal hadithu sahahahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Tiddu amasla ipahalan kad zambayang sa 2 rakaat kanunan salat al-fajr. Upama ning kapagdepenan tanu jadi kapadzambayang sa niya niya paganian na pembatian ka sa kanu rakaat ula niyan ka pembatian al-Fatiha ulisan tu niya kay sakum na qul ya ayyuhal kafirun. Siya sa kanu ikadua ka rakaatin na niya ka pembatian suratul Fatiha yan ka isakabna qul huwallahu ahad namba i akmal wajh kanggal baksa niya ba sunnat sa timana beto ni padzakab siya ba kaya na inisakab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bun nasu ayatan siya sa suratul Baqarah ti wallahu ta'ala qul amanna billahi qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahim ila akhir al-ayah ya ikadua isakabun kana su ayatan siya sa surat Ali Imran qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhiriha. Niaba na sunnah tu ni kang galbok nga sunnah fi dakhil sunnah. Upama ning kading kagangalanga gitu mga sakab na apyang ida na sakab. Maka sunnah maka sakab ka sa kanun niaba sunnah. Namba ipinakamapyan yan kay sakab na qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Namba sa mga sunnat binadwan sa as-sunan ar-rawatib muakkada kukumanin
sunnah muakkadah. Ikadua mbalangan ang mga sunnat abaguno siya sa lima waktu asambayang na su mga sunnah ghair muakkadah. Kapag zakan mga ulama na yani dan narabi kadakala niya ba na 8 karakaat. 4 karakaat sa unan salat al-asr, asr. 2 karakaat sa unan salat al-maghrib. 2 karakaat sa unan salat al-isha. Nabai sunat ghair muakkadah. Nasabutan tan ma'ananin nandu pahalanin na mas manot ipahalanin sa kanu muakkada. Gapakaya na tinggal buku Rasulullah sabuna na magadaning galbuka. Kayina dikadama kagos sa kanu label usun na muakkada atau ka label usunan ar-rawatib. Kamas maslaib bangkatan u sunan ar-rawatib. Nambai mga sunat abaguno siya sa kanu 5 waktu asambayan. Ya pakaidza. Panun usaki na dako makalakir zambayan sa rakaatay al-fajr. Yani maana na niya ko kinoma sa masjid na napadzambayang dan su imam atau ka nakakamat dan. Nanginto kapakayan at zambayangan ko pamunso rakaat al-fajr so 2 rakaatan to kapakayan at zambayangan ko. Ndoy kad salam na makapasag ka manasbih na zambayang ka sa 2 rakaat anyan kaniyata padzambiyan ka idan ka to kad zambayang sunnat sa kanuunan salat al-fajr. Meto masu sambayang sa sunnat sa kanuunan salat al-dhuhr. Kapag na sambiyan ka sa kanuulian ka zambayang kan sa salatul zuhur. Nagula binawa kanutimpo ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adan isa ashabi ulian kinazalamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa salatul fajr atau kasubu na timindig su isa sahaba kami zambayang sa 2 rakaat. Niyani kinapasa dati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'an inantigin binalin kapati mani salatul fajr. Tiguntu ashabi Rasulullah tinadaku tin makad zambayang sa 2 rakaat yani manadaku makad sunat sa kuana pamanin naletin tu ashabi nalet sa kanin sa kanu kinaludopin yani noman su Rasulullah zambayang bali aqarrahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam das kanin atau kadapa kalata dapat kawagan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su untuk pinggulanin yani mana pinamakyanin wa min thamma al-amru jaiz yani makna nagapakai sambian kasudan ke kazunati sakan ulian usalatul kazambayang sa subuh atau ka salatul fajr. Kayina kami itu mga pagali ko mga lusugo satian panganintan kanu Allah Taala na makanggay aguna ini apiayanin ka adan imalang kasi ka pembiteratan niya sabab sa ditanug galina ni pagkalandugyad makhafata an tamallu kayina niya tanu bangabungan na mabulong kanu sa kanu aba makikinag ya tamu akan bitera imapya makampat asal ka adan makwalon aguna. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.